Анай-атаетэм нылпие туй но нунал тэльмыре. Кылӥсь ӧвӧл, кылӥсь ӧвӧл тэльмырем но куаразэм. Озьы ветлӥсько вал кырӟаса. Песяйёс мег но мыно. Анайтэк, атайтэк кариськиз но, весь ёросын песяйёс. Мар визь сётӥзы, весь соос тани нянь пыжеме луоды. Нянь шуместэ чебер куръян дышетскы, шуизы. Киысьтэк пельтозяз тынад ке няньдэ, шуизы. Ой, та гуръёс кинлэн ке но шуылӥды. Сыӵе мур пуштросо, мур сюлэмо, туж чебер, малпаськыны быгатӥсь но аслэсьтыз кырӟан пыр сюлэмзэ кисьтӥсь адями Ӝака апай. Азьло кунгож пыронэн курттэк пыриськом вал. Асьсэ вуим-а, мар-а. Демьян гинэ кудӥмалы ной гуръёсыз. Демьян гинэ кудӥмалы. Мон но нылпи вайо. Собере ньыльдон потса мон татчы лыктӥ, анай кулэн интые. Тӥни соос собере куать кузя вал соос. Ӟыжыеным, пиньыеным, пиньыеным кутӥсько соос понна. Алама анай медам луоз шуса. Алама анай луэмелэсь курдаса улӥ пыр. И благодаря её я поняла, до какой степени песня является для удмуртов способ коммуникации.